kita akan unboxing. Kemarin saya sudah beli dari salah satu member Starlet Jatim, namanya itu Mas Dimas. Ini ada nomor HP-nya kalau mungkin ada yang memesan lagi. Di sini kemarin itu beli dengan harga 60.000 ya, dengan harga 60.000, kemudian ongkirnya itu sekitar 10.000. Saya membeli sebuah klakson, rencana mau ganti klakson Starlet saya yang tin pengen saya rubah biar jadi tetetet. Coba ya, susah banget. Belum sarapan soalnya nih, pagi-pagi pembuka paketan yang berisi. Nah, ini dia. Nih ya, coba isinya apa aja. Ya, ini stok. Ini lilin. Ini akhirnya dapat juga. Nanti kalau udah dipasang ini suaranya enak ini, teret, bukan dinding lagi. Namanya bel keong, biasanya kalau itu bel keong. Ya nanti kita coba kita pasang, kemudian nanti kalau sudah terpasang akan saya kasih videonya lagi, suaranya bagaimana kok. Nah, biar kelihatan bagus, warnanya merah jering sesuai sama mobil Starlet saya. Oke. Nah, akhirnya terpasang juga.